អាចនិយាយបានថាគាត់ថ្មីអញ្ចឹងខ្ញុំអាចស្លេចឈ្មោះចាប់ផ្ដើមពីអូខេចាប់ផ្ដើមពីសុធាមុនគេមកតាំងគ្រូអូខេ A B C D E F G H I J K L Z K L M N O P Q R S T R S S T U V W X Y Z អរគុណអូខេអ្នកបន្ទាប់រិះសាតាខ្ញុំពិបាកមួយឈ្មោះត្រាក់តែអ្នកបន្ទាប់គឺកំប្រាក់បានលោកគ្រូ A B C D E F C H I C G A G A I C K A K A M N O P Q R S T U V W X Y Z អូខេអ្នកបន្ទាប់TM ឈ្មោះគេដែរខ្ញុំដូចជាផ្លិចឈ្មោះវិមិកជាឈ្មោះស៊ីម៉ាអូខេស៊ីម៉ាអូខេអាចអានបានអត់ស៊ីម៉ាបានមិកជា A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W H Y Z X Y Z X Y Z អូខេអ្នកបន្ទាប់គីមហួង A B C D E F C H E C C K L M N O P Q R S T U V W X Y Z អូខេអរគុណអ្នកបន្ទាប់មកទៀតតាក់តាក់តាក់គីមហួងអាចអានបានអត់គីមហួងA B C D E F C H I S E J K C K L M N O P Q R S T U V W W W អឺគេនឹងអ្នកបន្ទាប់ចុងក្រោយគឺស៊ីស៊ីណងអាចអានបានអត់ស៊ីណងបានលោកគ្រូអូខេចាប់ដើម A
A B C D E F F D F Z A I Z K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ពីកន្លែងនេះយើងអានថា S ចាលោកគ្រូ S អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំអាចអានឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ម្ដងដោយសារតែមានអ្នកចូលថ្មីអញ្ចឹងយើងចាប់ដើម A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. OK, អញ្ចឹងតើតើពី alphabet អ្នកទាំងអស់គ្នាមានសំណួរអីសួរខ្ញុំអត់អ្នកចូលថ្មីហើយនិងអ្នកចាស់មានទេលោកគ្រូអត់មានទេអូខេអញ្ចឹងយើងអាចលើកមេរៀនចាស់ចាស់មកពីដើមមកឲ្យអ្នកចាស់និងអ្នកថ្មីអាចតាមទាន់មានអ្នកគេស្ម័គ្រចិត្តអានចំណុចដំបូងមេរៀនទី1នេះអត់បាទមានអ្នកស្ម័គ្រចិត្តខ្ញុំសិលិតឈ្មោះណាអញ្ចឹងណាអូខេឥឡូវចាប់ដើមពីKim Hoang Kim Hoang mun ke mau Anan Anana Okay an pi ni phong avion asset asset wagon asset wagon an banana radi okay អ្នកផ្សេងមានអ្នកស្ម័គ្រចិត្តអត់អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសិលិតឈ្មោះស៊ីម៉ាវីមីស៊ីអូដូមីណូអាចអានពាក្យនេះបានអត់បានមីស៊ីគីម៉ូណូផ្វាតូមហ្វងតូមហ្វងតូមយូយូអូរ៉ង់ជអាបេបេរ៉ូគីបេរ៉ូគីបេរ៉ូគីសការ៉ុតការ៉ុតអូខេអ្នកបន្ទាប់ស៊ីមកុំភែបាទលោកគ្រូអ៊ីអ៊ីអ៊ីក្លូអូខេអាយអានពីនេះអ៊ីអ៊ីប៊ូIl Il Il Hippocamp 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 Ni Li Bil Loil Libellule Libellule Kiwi OK super Nek betwa pe nyom atam chmu a tak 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 so thia ui uniform uniform ui uniform okay ai an piet ni long
lune, lune, tu, jupe, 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 mais jupe, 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 jupe. ដែលថាតានឹងឯអ្នកទាំងអស់គ្នាមានខ្ញុំមានតាគីមហងមួយដែលគាត់ចាប់ដើមពីដំបូងអញ្ចឹងអ្នកផ្សេងគឺគាត់ចាប់ដើមពីវគ្គក្រោយអញ្ចឹងរៀងបាក់ដែរអូខេអានតទៀតប្លូមភ្លូមភ្លូមភ្លូមពូលទុយទុយលីបmoi mir mer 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 mir mir mer mer admin mer mir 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 ដោយអក្សរម៉ូស្រៈអ៊ីមៀប៉ុន្តែអានេះវាមានកន្ទុយមៀមៀមៀអរគុណអ្នកចូលថ្មីអាចអានបានអត់ស៊ីណងក៏បានគីមហួងក៏បានអាចអានបានអត់បានទេលោកគ្រូចូលម្នាក់ទៀតអឺនៅឯលោកគ្រូនៅស្ទេទៅអូខេអញ្ចឹងយើងទៅវិញទៅស៊ីម៉ាក់មកវិញB, monsieur. Ok. The wall. Cheval. The wall. Cheval. Cheval. Super. At un pini. B, monsieur. Cerise. Ceton. Jeton. Ceton. Jeton. Jeton. Grenouille. Grenouille. Poule. Fenêtre. Table. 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 Compère. Marco. Hey. Étoile. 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 Fait les arts poupée épée téléphone éléphant ok Kim Hong pa pa pi po pu pe pi ok ពាក្យនេះទៀតเอเปปาปาเอปาปีโอเคเปียกนี้ទៀតโปปีปาเปเปปาปาเอปาปีโอเคขอบคุณสุธีอาจอ่านกลายนี้บ้านอ่ะสาลบองโอเคนาเนNi, no, nui, ne. Super, ni.
នេះអានថាម៉េចនេះនេះអូខេពាក្យនេះទៀតអ៊ីនណាប់ទេអ៊ីនណាប់អ៊ីនណាប់អងនេះអឺនៅពេលដូចហ្នឹងហើយនៅពេលដែលយើងឃើញអក្សរពណ៌ប្រផេះស្ដើងអញ្ចឹងមានថាអង់គ្លេសហ្នឹងគឺយើងអត់អាននេះគេទុយអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងយើងអានថាអងនេះអងនេះ wait អងអានេអងណានដែលសារតែកន្លែងនេះវាជាស្រៈអញ្ចឹងនៅពេលដែលស្រៈភ្ជាប់ជាមួយនឹងពាក្យខាងមុខយើងត្រូវមានលាយមានន័យថាយើងត្រូវតភ្ជាប់ពីពាក្យមុខជាមួយនឹងពាក្យក្រោយនឹងតាមពិតពាក្យហ្នឹងបើទៅសេះដាច់គ្នាយើងអានថាអាងហើយមួយទៀតអាងអានថាអានអញ្ចឹងនៅពេលដែលពីរពាក្យហ្នឹងភ្ជាប់គ្នាអញ្ចឹងវាមានលាយសងមានន័យថាវាមានការភ្ជាប់រវាងពាក្យខាងមុខហ្នឹងភ្ជាប់ជាមួយនឹងកន្លែងមួយហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងអានគឺអានថាអងណានខ្ញុំនឹងអាចឧទាហរណ៍ទៅសេះឧទាហរណ៍អ្នកទាំងអស់គ្នាមើលដូចបើពាក្យនេះយើងអានថាអងបើពាក្យនេះយើងអានថាអានប៉ុន្តែនៅពេលពីរហ្នឹងជួបគ្នាយើងអានថាអងណានអូខេអូខេសុធាអាចអានកន្លែងនេះបន្តទៀតបានអត់ Oui in année in pan it ne pin in ne pin OK papa a une année une année OK ខ្ញុំសុំតោខ្ញុំដូចជាឃើញមានអ្នកចូលថ្មីមកម្នាក់ទៀតដូចជាបាត់គាត់ទៅវិញហើយអូខេអញ្ចឹងអាចចាប់ដើមពីស៊ីម៉ាក់ម្ដងទៀតមកវីមីស៊ីអឡាលូលឺលីលឺលឺលូឡាលីលេអូខេពាក្យនេះលុលពាក្យនេះលើលលីឡាពីលលើលីឡាអូខេពាក្យនេះទៀតលីលលើលោនុយលនុលលុលអូលីប៉ូលីឡាពីលុយប៉ូលីឡាពីលុយលអានីនអានីនណេឡាអូខេសូមតាគឹមកុំភែបានអ៊ីទីតូទេទុយតាតើកន្លែងនេះតេលេអូខេពាក្យនេះទៀតអង់តាពីឡាទុយលីពឡាទុយលីពឡាទុយលីពឡាទេទីនឡាទីទីនអូខេពាក្យនេះលេឡូតូលេទេតាណាទេតាណាទេ
tanata ang uina pata le pate ui tila la pelote le po pi pilote le pilote ang le pilote ang ang petita une petite natte ne ne le tape pas OK super ខ្ញុំសូមឲ្យនិយាយកន្លែងនេះមួយដោយសារតាដូចជាកតុយដូចជាតណាតណាតកន្លែងនៅពេលដែលយើងអានថាណាតកន្លែងណាតហ្នឹងយើងអាចថាបញ្ចេញសំឡេង 100% ប៉ុន្តែអាកតុយតោះហ្នឹងយើងអាចបញ្ចេញសំឡេងតែ 50% អីបានហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងអានគេអានថាឡាណាតគឺយើងអាចកន្លែងអាកន្លែងកតុយតោះហ្នឹងយើងអាចបញ្ចេញសំឡេងខ្លាំងឡាណាតតោះហីយើងអានតាឡាណាតយើងបញ្ចេញសលេងតតិទួយបានហើយពីព្រោះនៅពេលដែលយើងបញ្ចេញសលេងទាំងពីរស្មើគ្នាវាពេលខ្លះអាចថាបើយើងនិយាយជាមួយ native មានន័យថា native speaker ហ្នឹងគឺអាចពេលខ្លះអាចពិបាកនៅពេលដែលគេស្ដាប់យើងអញ្ចឹងពីព្រោះពាក្យអាកតុយកតុយដូច in the part គេអានតន្តិន្តិគេហើយពាក្យ util យើងអានអាក់លឹះហ្នឹងអានតន្តិគេដូច pilot អាកលែងតោះនឹងអានតន្តិដូចគ្នា une petite natte មានន័យថាអាកលែងតោះតោះហ្នឹងគឺពេលខ្លះគេ mange មានន័យថាគេគេបញ្ចេញសលេងប៉ុន្តែគេបញ្ចេញសលេងអត់ឲ្យខ្លាំងដូចត្រូវថាអាន une petite natte អាហ្នឹងពេលខ្លះគេអាចយល់ប៉ុន្តែវាមិនមែនជាអីដែលគេនិយាយទូទៅអញ្ចឹងយល់អត់យល់អូខេអញ្ចឹងបន្តទៀតខ្ញុំគិតថាដូចជាគីមហងចាលោកអេខ្លែងនឹងខ្ញុំបញ្ចេញអត់ត្រូវទេលោកគ្រូមានតែអានចាំចាំយកមកអូខេសាក់អានទៅអេរីរ៉ូរ៉ារីរ៉េរ៉េកាលនេះរ៉ាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមខណ្ឌកន្លែងនេះមួយដែលសារតាសលេងអែហ្នឹងវាហៀងពិបាកសម្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលសារតាភាសាយើងភាសាជាតិយើងហ្នឹងមានតាអសរ៉ូអញ្ចឹងនៅពេលដែលអសរ៉ូវាអត់តាន់វាអត់មានសម្រាប់យើងអញ្ចឹងនៅពេលដែលបញ្ចេញសលេងអភិជននេះគឺពិបាកទាំងអស់គ្នាបើគេអានមែនទែនគេមានអានរីរ៉ូរ៉ារីឬរេទេគេអានថារីរ៉ូរ៉ារីឬរេវាសលេងវានៅចុងកកអញ្ចឹងណាពាក្យនេះគេអានថារ៉ាបើយើងអានថារ៉ាដូចតែយើងអត់មានសលេងរ៉ូយើងមានតែរ៉ូអញ្ចឹងយើងអាចថាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចស្ដាប់ YouTube បន្ថែមតតងពីការបញ្ចេញសលេងរ៉ូជំនួសដោយអក្សររ៉ូអញ្ចឹងអាចបន្ថែមទៀតមកគីមហង
excuse moi monsieur monsieur សើមួសុំចាញ់ទៅក្រៅមកផ្លែតប៉ុន្តែសើមួអត់បានលៀបគ្រប់ទេអូខេអូខេខ្ញុំអានតលោកអឺអង្អារ៉ាអង្អារ៉ាលីសុងអង្អារ៉ាលេពីរ៉ាតេរ៉ាលេពីរ៉ាតេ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 រីលីលីរលីរក្លាយនេះទៀតគីមហងLa rue, la rue, la rôle, le rôle, la rôle, le rôle, un rôti, rire, la pi, la purée, la purée, la purée, la parole, la parole, une tirelire, une tirelire, ok.Papa ira à Paris. Papa ira à Paris. Ok, super. N'est pas top, Sotia? Oui. Me, mo, mui, me, ma, mi. Moto. Ok. N'est pas top. In ma, mal. La pomme, la...Le lama. Ok, pi pa to. Ang mo la mui ma mami ang nami la mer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  mil in mui in mir in mermir mir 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 le numéro le numéro numéro ok la météo la météo la tomate est molle la tomate est molle la tomateE moule. Liaison glain T nang phop E mo la tomate moule. La moto T moule. OK, liaison glain ni. Okun. Nak betop chop nyom som chuop nak mau thmai dai sa ta kwat nyom khoen kwat chen chol pi dong. Ni chat sus dai ni chat.Aat bak micro ban na ni chat.Suslecha. Okay. Ni chat at nai nom khluon ban ot. Ba cha. Nyom chmoh ni chat nyom neak khaet kapong thom. Nyom ayu 24 chnam ja. Okay, mai ban jeung rian phisa chong rian phisa barang. Da saខាងក្រុមហ៊ុនខ្ញុំតើតើខាងបរិការពេទ្យអូខេអឺថាខ្ញុំអត់បានបរិញ្ញាបត្រទាំងអស់គ្នានៅទីមួយអឺខ្ញុំនឹងអាចបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាដោយសារតអ្នកទាំងអស់គ្នាពេលខ្លះរៀនបរិញ្ញាបត្រនិយាយលីអង់គ្លេស
អញ្ចឹងអឺនៅពេលដែលហៅខ្ញុំគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចហៅពាក្យនេះបានគេហៅថា Monsieur អាចអានទាំងអស់គ្នាបានអត់ Monsieur អឺដូចថាអេក្រង់វាទូចពេកអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាចាប់ផ្ដើមពីណាគេមុនឥឡូវថាចាប់ផ្ដើមពីកុម្ភៈមុនមកអានថា Monsieur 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 MonsieurMonsieur. OK. អ្នកបន្ទាប់អឺគីមហួង Monsieur. អត់មាន Monsieur. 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 OK. អឺគីមហួង Monsieur. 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 OK. Sinon.Monsieur. Monsieur. I am wrong there. Monsieur. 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 Mm-hmm. Là ở trên môn. Suthia. Monsieur. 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 Monsieur.លោកគ្រូខ្ញុំសូមសួរតិចអឺពាក្យ Monsieur ហ្នឹងប្រើសម្រាប់អឺទាំងគ្រូប្រុសគ្រូស្រីបានដូចគ្នាឬអរិខ្ញុំនឹងប្រាប់តាមក្រោយពាក្យ Monsieur ពាក្យអឺអ្នកចូលថ្មីដូចជា Night ត្រូវអត់អាចអានបានអត់អឺនិជិតបាទបាទងនិជិត Monsieur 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 អូខេអឺមានអ្នកគេអត់ទាន់អានអត់ខ្ញុំគិតថាអស់ហើយចុះ Monsieur ណាមានន័យថាអាចមានពីរន័យនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអឺក្នុងគណៈពេលនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវហៅខ្ញុំថា Monsieur មានអ្នកថាដូចជាគ្រូដែរដូចស្មើនឹងពាក្យគ្រូបង្រៀនអញ្ចឹងប៉ុន្តែ Monsieur មួយទៀតគឺមានមានន័យថាលោកឧបមាថាអ្នកទាំងអស់គ្នាទៅជួបអ្នកគេម្នាក់ដែលយើងអត់ស្គាល់អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងហៅគាត់នឹងយើងហៅថា Monsieur បូកនឹងតកូលប៉ុន្តែដោយសារតែនៅស្រុកខ្មែរយើងអាចថាគេអត់និយមប្រើ Monsieur ឲ្យបូកតកូលយើងប្រើ Monsieur បូកភ័យនងមានអ្នកបូកឈ្មោះនាមយើងធម្មតាអញ្ចឹងអូម៉ាថាMonsieur កុំភៈអញ្ចឹងយើងអាចថា Monsieur កុំភៈប៉ុន្តែបើជនជាតិបារាំងហ្មងគេអត់អានថា Monsieur កុំភៈអីគេអាន Monsieur បូកតកូលហ្មងអញ្ចឹងអូម៉ាថាខ្ញុំអញ្ចឹងគេអត់ឲ្យ Monsieur Borivat អញ្ចឹងអានថា Monsieur Tanបន្តែបងអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់និយាយទាំងឈ្មោះគឺគេត្រូវហៅថា Monsieur Borivat Tan តាន់ទាំងអស់គ្នាតាន់លោកគ្រូអូខេអញ្ចឹងដោយសុធាបានសួរខ្ញុំថាចុះបើគ្រូស្រីយើងហៅថាម៉េចយើងអានថា Madame អាចចាប់ដើមពីណាគេឥឡូវខ្ញុំនិយាយ Madame Madame ចា MadameMadame. Mm-hmm, super. Sophia. Madame. Mm-hmm. Sinon.
Madame. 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 Kim Hoàng. Madame. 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 Ok, Kim Hoàng. Mình nhôm là cô. À, ok. Madame. Madame, ok. Compère. Madame. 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 Ok. Simac. Madame. Ok, super. Cho nhóm kết thân, ọc ní bạn à này. Madame cứ đôi khi mình này bị đôi khi nế, cứ tìm mối cửu sử dụng, hay tìm bí, đôi chìa, thà Kim Hoàng. Cho nhóm hai quát Madame, Madame, à, bụng Madame, rư cơ tổ cố, rư cơ, à thà nơi cả này, nơi sọc mà yên, hay thà Madame, bụng, khi nông miên hạ bụng chmô bàn. Bởi đây nơi sọc kế, nơi bê đầy dẫn hai Madame, bụng chmô vi ọt bồ lì dì. Đó hai tham mà đám bột cho mùi nâng tật cố. Rồi còn mà đám bột cho mùi chmốt hay nâng tật cố. Bỏ hai tham mà đám bột khai nóng vì nơi nơi sắp bán vì ọt bộ lý. Hay nâng này, mình bị mùi tiệt tại tôn bị tham mademoiselle. Nhưng mà đơn thay này tỏa khánh xóa bị mademoiselle nâng áp đi. Bần tất nhung cất thay này tỏa khánh lọc lười. Mademoiselle nâng cứ mê này thay cả nhà. Bần tất nơi khăn ông bật tay bà răng. Đôi chìa bà mạng chân em khỏi nâng kê chạp áp kê nâng kê kê ở đôi bà bị mademoiselle lì. Đại giá ấy, đại giá ta vì ọt mình phép chân đỡ mà khí nế rồi viên bộ rõ hà nâng sợi. Đại giá ta bộ rõ nâng tụ bây mình đã pro nâng nâng lý rư có mình bà đầy hái mình bà bốn hái có kê hạ tầm monsieur đề. Bà mạng đám ơn thơm chờ lọc bì mạng đám hay nâng mademoiselle nâng mình đầy hạ tầm mademoiselle kì mình đã nâng cứ quát nơi liu hay bộ mặt đám cứ ăn quạt cả, bàn tay ở đây sao ta rồi viện phim trận the cockney chẳng hay bàn kê chặt tha dương phở tập bị monsieur hay năng mặt đám té hay bị tham ăn được mozzarella ăn nơi miền nẹp prau ăn nơi miền nẹp prau bàn tay bộ chip lời cá cứ kê ăn hay mặt mozzarella gì thế kê đặt cho mặt đám cứ mình hàm mà đàm nó cứ ai tha quạt này lưu cọ bán cứ quạt ad ở miền farm này cọ bán chương bộ miền là cái suu tha bộ miền ông mẹ tha này tao khi chụp là cái để quạt giấy phía xa bà đàng anh chương á hay tỏ má cái hai này tao khi nhớ mà này tao khi hai cái mà đàm ông mẹ tha hai cái mà đàm chương bên tai quạt tha quạt này lưu về ở hai mademoiselle chương mình này hàng bây khác quạt ở toàn update tam sừng cùm chương á rồi có quạt đằng quạt bàn đằng tham in bấm nã cầm nải prai nep nep không bắt tay prang nep bên này để kê chụp prang mademoiselle kê prang tam madam chương á chương vì ở khó hay nep đây này có hai cái madam để sao ta dùng ở đằng tham kê mà đẹp nâng rồi có miền farm ấy rồi có ở toàn miền farm ấy nữa là gì chương bay bị nâng vô lọt này toàn kia nhưng ai hiền vậy nhưng to này cũng ok ok chẳng dừng từ một tiết biển miền này an nữa đôi chưa số thía an mà nó oui monsieur deux do de da di de ok biển này đi
គេអង domino la pedal la pedal midi ok le do le ha di do do in i de der dir der der dir dir der admin der dir ihr dir die dir dir timid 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 de la pommade de la pommade de la pommade in moto rapide in moto rapide Naomi Madi la dame est malade. Akun. Nèp sen tiet smart ai ai ban no. Ban mi chi. Z C. Z C. Oui, monsieur. Z. Admin Z. C. C. Ok, super. K. Q. Q. K. Q. Q. Còn nữa. Can. Can. La carotte. N cui lot le coli Ankari Ankari Ankare oui Ankare la cape la cape la cape pardon ta cape oui ta cape le cano Le cole Ancanate Ancanape La camera La camera Phơi xong lên À tân cạn đi chứ Anh ấy, anh ăn trong sự các bạn này Le canari De la cole De la cole De la cole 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 Lui Coca Cola Ma copine Colori à côté à côté de à côté de Coralie aucun oui compère oui S C C S Su Su So Sa Su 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 Siro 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 Siro
Zico. Zero. Zico. Ro, ro, go. Ro. Ho, Zico. Ok, biết nè. La salade. La salade. La salade. In a tasse. In a tasse. Tasse. In a tasse. Celui. Celui, ok. La sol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 . La sec. La sol. La série. La série. Sa. La série. Sa. Mardi. La sonnerie. La sonnerie. La sonnerie. En. En petit. Somme. Un petit somme. La son. Somme. En la son. La. La pâtisserie. La pâtisserie. Tissu. Du tissu. Du tissu. Suis. De suis. Thomas. C'est assis. Thomas est assis. Ok. Sima. À Sima, ăn hai nữa mình nữa. An hai ai ok, monsieur. Kim Hoàng. F Fa Phở Phi Phố Phi Phê Bị kháng sạm. Phi mì. Phi mì, ok. La phê La phê La farine. La farine. La farine. Une carafe. Une carafe, ok. Une carafe. Une fil. Un fossé. Du café. La finale. La rafale. La ne. L'anémone. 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 L'anémone fané. L'anémone fané, ok. L'anémone. L'anémone fané. Fil. Ok, ce tir. B. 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 Bo. B. Bo. Bui, ba, bi, bebe. Ok. La balle, la robe, une banane. En top, la bosse, le robot. Le robot. Le robot. Un bol le coup. Un boa. Un boa le coup. La cabine. La bassine. Immobile. La cabine n'est pas habitée.
qui n'a pas habité. Qui n'a pas habité. Ok, super. Chúng mà đo chúng nói tí đọc buồn nắng. Nè tao ạ, khi mình xin nổi xua nhỏ mắt, nè tao ạ, khi nè thamay nè chán. Nhưng mà mình Nhưng xua nè chán muốn ai tha xua thia kìm hoang cùng phép hai nắng xì mạng. Miền bàn hà tại đông bị ọt, cảm bạ ai. Ok, được nhóm phép chẳng. À cái lạnh cái tôi nó dừng an tha cái bật thôi xử lý dưỡng pi mà rủ mau hà sập hiệu rồi chân tới được áp cái tôi tật tật đợt anh chân được là pom de la pomade à cái lạnh cái tôi nó dừng bên trên xử lý ta à tha hà sập hiệu rồi bà này chân là bây giờ dừng an máu via bây giờ an máu via pro chân dừng là pomade hay nắng là pomade vì miền phía lại cái nặng khó khăn nhiều chấm bút nè thắm mấy kim hung xin nón hai nâng ni chất bên bàn nhà hai ớt để tôm pi cả an bọc bộ quạt mình nâng để tặng khnì tam toàn nón Bạn ca bạch trên xâm lấy lục rồi. kim ở kim hung Bạn tích tôi là lục rồi. ok ni chất làm cho bạn tính tôi chưa ok dương chắp đam to mê hiền dương tiết tại tôm pí mê đến thì đọc pram chụp được chưa chẳng những chỗ mê đến mà dương trong nội thì đọc pram dương an tha mấy nhà tặng ở kia an tha e chẳng nhầm sẽ lại nghe tặng ở kia an muối lấy nhầm thả kim hoàng cho ai ăn cái này nó bạn á Cô à trong nó khóc nên mày chạy ạc này nữa nhưng mà ok chạy phòng chân được nhôm màn phải bị môn máu chân có miền đẹp mày đẹp chân lấy không phải xa bà rắn vì miền ảnh ní ok xuống mở ok nó không phía xa bà rắn vì miền à nghĩa tới chuyến nghĩa màu đám hay những tẹp muộn chẳng dẫn bay nắng bê khá lá a tha bên trên xử lý khó khní đôi Obama tha bẹ mụ màu chuối nắng cái hạt thở à xong từ gứ mình này tha bị nắng như an tha e e bên đấy bẹ mụ bị chuối từ đám mình này là cho bị lớn màu càng đám cho khổm chế à nắng cái hạt thở à xong giờ hở để dựng an tha e hay nắng mùi tiệt à bẹ mụ trắng cái hạt thở à xong siêu complex chẳng ạ nó kể an thá e chẳng ạ không cả này nó à xong giáo hay này à xong sĩ complex à bẹp mụn chế cứ dân an đôi kia không cả này ní khó khăn đi trong ta bì chuyên tới đám bên đây là lần chạy với anh ấn nhưng an thá e toán này trong kia hiện bộ bạn tí tại sao ta nó vì mình buồn tùm rộng chạy nó không phía xa bà rằng
វាមានអាអឺធម្មតាអឺពាក់មួកអញ្ចេះអឺពាក់មួកមកខាងណេះវិញហើយអឺនឹងពាក់មួកអញ្ចេះហើយការបញ្ចេញសំឡេងគឺខុសគ្នាតោះណាស់អ្នកទាំងអស់គ្នាតោះណាស់អ្នកទាំងអស់គ្នាគួរមានជាអូខេអញ្ចឹងបើតន់អឺអាចគីមហូអាចតបានអត់ចាលោកគ្រូអឺប៉េអឺមានថាពីរនាក់ដូចគ្នាលោកគ្រូចឹងអានដូចគ្នាខ្ញុំអានអាអស់ហ្នឹងអត់ចេញលោកគ្រូអត់អីអានធម្មតារេរេអូខេចុះកន្លែងនេះអានថាម៉េចអាតេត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 មានន័យថាម៉េចអ្នកទាំងអស់គ្នាក្បាលតេតមានន័យថាក្បាលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចកត់មានរៀនថ្មីនឹងចូលក្នុងសភៅយើងទៅខ្ញុំទុកពេលឲ្យមនុស្សទី2នាទីកត់ចូលโอเคให้ทั้งអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយលោកគ្រូโอเคអ្នកថ្មីហើយនិងអ្នកចាស់បើសិនបើមានបញ្ហាអីអាចសួរខ្ញុំបានណាអាចនៅពេលដែលខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចគូពេលមានថាអាចកាត់ខ្ញុំបានโอเคអញ្ចឹងយើងចូលមកកន្លែងថ្មីនេះគីមហួរអាចអានតបានអត់ចាលោកគ្រូលើle père le père le mère la mère la mère une forêt une forêt forêt អញ្ចឹង le père មានន័យថាម៉េចអ្នកទាំងអស់គ្នា le père មានន័យថាឪពុក la mère ម្ដាយ une forêtវិស្ដៀងពីអង់គ្លេសដែរគឺព្រៃឈើអាចកត់ចូលសភៅបានอ
អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចអានពាក្យទាំង3ហ្នឹងបានអត់ចាប់ដើមពីអឺស៊ីណងមុនគេមកស៊ីណងលោកគ្រូខ្ញុំសុំខ້ອຍគេបន្តិចបានលោកអូខេអញ្ចឹងអាចចាប់ដើមពីសុធាអ៊ុយអឹមលោកប៉ែLa mer in the forêt. Ok. Compère. La mer in the forêt. Une forêt, ok. Sima. Oui. Le père, la mer in the forêt. Une forêt. N'y a pas trop ni chat.Le père, la mère, la mère, une forêt. Une forêt, ok. Kim Huong. Le père, la mère, une forêt. Une forêt, ok. N'est pas trop, sinon. La père, le père, la mère, le père, le père, La mer, une forêt. Une forêt. Une forêt. Ok, super. អ្នកទាំងអស់គ្នាតន់តើការអានហើយនឹងការបកប្រែ Oui, តន់ monsieur, បន្តែចង់ឲ្យជួយបរិញ្ញាបត្រសេអក្សរ P ហើយនឹងអក្សរ S កានៅខាងក្រោម monsieur. អូអានឹងជាអក្សរដៃអាចថាវាដោយសារតែប្របាកដោយសារតែយើងអត់អាចទៅសេនៅក្នុងអនឡាញបានអញ្ចឹងណាពេលគឺអាចថាជំនួយឈប់ខ្ញុំមើលសិនថាអាចទៅសេក្នុងនេះបានអត់អឺមតាក់តាក់តាក់អឺមទីជំនួយក្តារគឺកន្លែងអូខេโอเคអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញផ្ទាំងសទាំងអស់គ្នាតើត្រូវអត់អ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញ Monsieur អូខេខ្ញុំសាកល្បងលើដបងអញ្ចឹងពេលនៅពេលដែលទៅសេអសដៃគឺយើងទៅសេអតែកអានឹងគឺពេល F ខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាវាអត់ស្អាតដូចអីដែលយើងទៅសេនៅក្នុងក្រដាស់អញ្ចឹងអញ្ចឹងនេះពេលអានេះ FOkay. We hear about the sea. តោះអត់អ្នកទាំងអស់គ្នាតោះអត់អ្នកទាំងអស់គ្នាតោះអត់ Monsieur. Okay. អញ្ចឹងខ្ញុំចូលមកកន្លែងថ្មីមួយទៀតអញ្ចឹងយើងអានទាំងអស់ខ្ញុំអានដបងសិនខ្ញុំអានថា Une.Meulé, une heure meulé, la fête, l'arrête, la colère, une
carafe folée, une carafe folée, une tête, une bête têtue, une bête têtue. Tu ne recopies même pas le modèle. Tu ne recopies même pas le modèle. J'aime un bon titre. Une mêlée, la fête, l'arrête, la colère, une carafe folée, une bête têtue. Tu ne lui recopies même pas le modèle. Ok, donc nous avons pris un autre en ligne. In Malie, mais nous avons la vie de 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 la vie ខ្ញុំផាត់ធីអញ្ចឹងជប់លៀងឬក៏ fat មួយទៀតមានន័យថា fat ដូចបុនអីអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅថា fat ដែរ l'arrête chang la colère l'arrête non ដូចជាងតាមខ្ញុំចាំអត់ខុសទេគឺឆ្អឹងរបៀបឆ្អឹងត្រីមិនឆ្អឹងមនុស្សហីឆ្អឹងមនុស្សគេហៅថាអូគេហៅថាអូអញ្ចឹងមានថានៅពេលដែលយើងអានជាពាក្យវាមកលីស៊ូបើតែបើឆ្អឹងធម្មតាគេអានថា OSO ឆ្អឹងបន្ទាប់មកទៀត la colère la colère នោះមានន័យថាកំហឹង une carafe folée មានន័យថាពេញអាថូទឹកមួយហ្នឹងបែក une bête têtue អញ្ញបានថាដូចជាពពួកសត្វសត្វលាសត្វអីចឹងគេហៅថាពពួកសត្វដែលអត់ស្ដាប់បង្គាប់អញ្ចឹងណាអាហ្នឹងពួក une bête têtue ហើយទីណរកពីមិនប៉ាលីម៉ូដែលមានថាបើអាចបកតាមស្ដាប់រកពីរកពីណាមានថាអាចថា copy ដូចពាក្យភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹងដូចការចម្លងlu model model mi ha kum ru mjang trong chumnoch nang nea tong khnie toan ot kum ot sai toan nang bie an khum kai nang da pi muan nang ram tha cham ba chang ok chu nyom bo pa mdong tiet in meli mi ha ka pyot ការប្រយុទ្ធគ្នា la fête អាចមាននៃពីរគឺ la fête មួយអាចថាជប់លៀងហើយមួយទៀតគឺបុណ្យហើយ la fête បើសិនបងខ្ញុំអត់ចាំខុសទេគឺជាឆ្អឹងត្រី la colère កំហឹង une carafe folée មានថាអាពេញធូបទឹកពេញទឹកនឹងបែកin the bed that you mean ha popo sat da da bong kwa tu ne recopie même pas le modèle mean ha ne ai nang at ban ke hai thi ik ke mat
มันបានចម្លងនៃគំរូហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាបកប្រែថាមិនឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាស្រួលស្ដាប់ជំនឿគឺពី mental ឬ model មានថាណែសំបីតាគំរូហ្នឹងក៏ចម្លងអត់បានអញ្ចឹងវាចង់មានន័យថាអញ្ចឹងតួនទាំងអស់គ្នាតួនទាំងអស់គ្នាតួនលោកសំបីចង់ហើយតែតាមមិនទៅចុងក្រោយអាកន្លែងចំណុចទី2ឬចំណុចទី1ចុងក្រោយអូខេទូណឺរីកូពីមែមប៉ាលេម៉ូដែលនៅពេលដែលយើងអានញាត់ទូណឺរីកូពីមែមប៉ាលេម៉ូដែលអូខេអូខេអញ្ចឹងចាប់ដើមពីគីមហួងមុនគេអាចអានពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងបានអត់គីមហួងla fête la fête la ខ្ញុំស្ដាប់ខាងគីមហួងខ្ញុំអត់ដឹងថាអ៊ីនធឺណិតខាងខ្ញុំខ្សោយឬក៏ខាងនោះអញ្ចឹងពីព្រោះខ្ញុំស្ដាប់ទៅវានៅខាងខ្ញុំណែឥឡូវពុំឃ្លៀងខ្លាំងឥឡូវទៅពេលទៅវាថ្ងៃនោះអូខេអាចអានតទៀតមកអូពីទីឡារ៉េតឡាណាឡាឡាកូលៀឡាកូលៀUne carafe folie. Une carafe folie. Une tête. Une batte tête. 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 Une tête. Recopie.Le coupé, même pas le modèle. Ok. Laptop, Kim Hoang. Et à la maison. In. Pemé. Pemélé. Mélé. La fête.La colère. Une carafe. Folie. Une bête têtue. Une bête